Wat wer in prachtige simmerdei. Simmerwaarmte, folop simmerwaarmte. En it is al sa lang waarm. En der komt ek noch in waarm wykein achteroan. Ja, hjoed dy sinne derby en we hiene it better as it súdlike part fan Nederlân. Dêr wie mear bewolking en hiene se fan 'e moarn earst noch rein en lichte rein. Wol, it waar. Jûn is it noch waarm, mei sa'n 21, 22 graden om in oere of acht hinne. En fierders hawwe we fannacht temperatueren tusken de 15 en de 17 graden. Opklearrings, ek noch wol wat bewolking en de opklearrings ha de oerhân. De wyn, dy sil tydlik yn it Waadgebiet krêftich wêze kinne, krêft 5 oant 6 út oastlike rjochting wei, dus in warskôging foar de wettersport. Fierderop, de provinsje yn, in swak oant matige wyn, sis mar in krêft 3. Dan moarn oerdei. Moarn hawwe we de sinne der flink by. We ha moarn de measte sinne fan Nederlân. En we ha moarn ek noch altyd in simmertemperatuer, want it wurdt 22 oant 25 graden. En dan, de oastlike wyn is matich oant frij krêftich, in warskôging foar dy ôflandige oastlike wyn foar de wettersport. Yn de jûntiid yn de nacht komt der wol mear bewolking, miskien yn it súdeasten en oasten in inkele rein of tongerbui, mar fierders bliuwt it drûch. Snein ek alwer in drûge dei mei sinne, mei bewolking en in temperatuer tusken de 21 en 23 graden. Dus in waarme dei. En de wyn is sterk, oast-noardeast, dy is krêftich yn it kust- en Waadgebiet en boppe de marren, dus wer dy warskôging foar dy ôflandige wyn. En sjogge we dan nei it waarbyld fan de dagen dêrnei, moandei 22 graden en drûch, tiisdei oerdei noch drûch, 22 graden, yn de jûntiid yn de nacht in pear rein of tongerbuien. Op woansdei wurdt it koeler mei sa'n 19 graden en in oantal buien. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.